Ehururu egi neeza kumaraho sente zirikwingana miriyoni bishatu kandi ebyafaayo by'eishaza rya Kabura tiryine mugyera na gumwe. Kandi abantu nibengyera kutema emiti kuronda enku z'okuhembesa n'okutekyesa naki byona. Omu kweyongyera kutema emiti egyo nikimanyisa ngu itwe nitweyongyera kugira ki? Omushana n'okubura amaizi. Na muzeeyi atuhaire omwanya ogu omukuru Bangi niwe ogu atuhaire sayidi egi akaba yaatuhaire na hariya baatembaho edaamu ekirikumanyisa ngu aine okukunda kandi at free cost. Kikanyijamu nakiteekateeka naagira nti ka twabura amaizi, abantu ku baije nibashaba amaizi naabaha eitaka ryangye baatimba amaizi. Baine ebidiba kwonka ngu omu bwire bw'omushana nibyoma kandi abandi amaizi nibagatamburira engyendo za hare. Nyine hiika munaana ngu batimbire amaizi ago omuri hiika zangye munaana ahabw'okuba tihaine ekinferiize. Mukama ku ariba nakunda aranyongyera erindi itaka. Omurimo ogu niguza kumara esaabiiti ina omu byanga nka Nsiika, Kanaara, Mpumude, Kagando n'ebicweka ebiri haihi. Amaizi tugatungire twasiima kwonka nitwetenga n'amashanyarazi ahabw'okuba n'amashanyarazi ku turikuba tugatungire buzima nitushemererwa naitwe nituba gye. Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni ahabw'enteekateeka ye nungi, ekirooto kye n'okugira ngu buri maka goona hati tigari gaine amaizi amayonjo ahabw'okuba ebizibu byaitu nibishatu ebi tutaaha nabyo omu Uganda ninga omu nsi yoona, obutamanya, obworo hamwe nana endwara. Haza endwara ekirikukira munonga kuzireeta n'oburofa kandi oburofa obu nibukira kumarwaho amaizi. Ebi nibikorwa ekitongore ky'abariisa n'abahingi barikurabira omu Local Government haza bapatiine n'aba Abatec Enterprises, Gashakwa Sandeke William.